Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara, Abiya, adék lôn teupeungaroh ngon narkoba. Jadi kamoe teupeungaroh ngon narkoba. Jadi kareuna lôn sabe lôn peuingat jih, dan bak saboh uroe lôn karu ngon adék lôn. Jadi mak lôn beungéh keu lôn. Gara-gara nyan mak lôn geukheun keu lôn beurangkapeue. Nyang lôn neuk tanyong, Abiya, gara-gara lôn thot adék bék ipiep sabe, bék ipiep narkoba, mak lôn geubela adék, beungéh keu lôn. Ék na desya lôn ngon mak lôn, kareuna lôn hana cocok ngon mak gara-gara masalah adék lôn ka keunong narkoba. Nyoe ata tapeugah bunoe, nyoe ka itamong peurampok lam rumoh kah? Ka itamong keu narkoba nyan pancuri. Pancuri keudamaian bagi ureuëng nyang na dalam rumoh tangga. Nyoe beuban berarti. Ék desya lôn, Abiya, ka karu ngon mak gara-gara adék. Meunyoe neuthot mak neuh, teutap desya droeneuh. Man mak lôn ka geubela adék lôn ipeubuet salah. Teutap tanyoe adak mak dalam salah, hana hak tanyoe takheun beurangkapeue. Meunyoe teukeudi biet nyan ka u masalah, uroe nyoe nanggroe geutanyoe nanggroe na huköm. Neubeudôh droeneuh, neupeuék laporan bak peulisi, neuyue drop laju keudeh, bék karu droe ngon mak nyan. Oh, lheueh tadrop, lheueh drop lé peulisi meuteuk, geuteupeue lé mak tanyoe lapor. Geukheun treuk geutanyoe beurangkapeue, geugom jaroe keu geutanyoe, geupeugah tanyoe aneuëk durhaka. Tameudoa bak Allah Taala bék durhaka teuh. Gara-gara lé geutanyoe taneuk teugak amar makruf nahi mungkar. Laén hana kuteumé peugah. Kareuna nyoe ka masalah curhat keuluwarga. Taneuk cok jalan agama total, kadang-kadang han saban muphom. Nyoe payah tapeujalan lagée apa adanya, meunyoe teukeudi tabiarkan, tanyoe juga dalam salah. Ha, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu mak geuh ka meuninggai, na geuwasiet seudeukah 40 boh seumeujid, 44 boh seumeujid, tapi aneuëk han item peuglah, kiban nyan, Abiya? Desya aneuëk nyan. Tanyoe na tameukaôi teumantong udeb teuh untuk 44 boh masjid. Tapeugah bak aneuëk, nyoe meunyoe meuninggai lôn ka peuglah beuh. Até meuninggai geutanyoe, até mantong udeb, ipeugah item peuglah. Lheueh maté teuh, meuhan teuh item peuglah. Nyan pakiban desya aneuëk nyoe. Na glah mak geutanyoe? Han glah. Kareuna nazar nyan utang deungon Allah. Bahaya cit kah? Takeubah aneuëk hana iéleumé agama. Harta warisan na takeubah, bék ilée tapeugah, ineuk meuseudeukah laén, utang tanyoe ngon Allah hana ibayeue. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah dalam Al-Qur'an, bahaya rayeuk, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa," takeubah aneuëk lam donya hana iéleumé agama, jih meudesya, tanyoe meuilanya. Seumoga keu depan bék na lé hal nyang lagée nyan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm, Abiya, na ureuëng ikheun keu ureuëng. Keu soe si ikheun mah? Nyang ikheun keu leumo hana peue-peue. Na ureuëng ikheun keu ureuëng nyang hana geubi karunia aneuëk lom, nyang hana geukarunia aneuëk ataupun keuturonan lé Allah Taala. Seuhingga ureuëng nyang gohlom na keuturonan nyan weueh até geuh di ateueh kata-kata hamba Allah nyang ikheun keu gobnyan, mali lah, macam lah, hai haba ureuëng Aceh. Ha. Peue huköm ureuëng kheun keu gob beurangkapeue ataupun geuejek ureuëng hana aneuëk, seuhingga lé ureuëng hana aneuëk nyoe ka weueh até geuh. Gobnyan geuuseuha ka lheueh, beumacam cara, man gohlom geubri lé Allah. Tapi lé ureuëng nyoe, kôb le peue ipeugah, nyan peue huköm keu ureuëng nyang kheun-kheun keu gob? Desya geuh. Mai tanyoe ka weueh até teupeue huköm, bék tapeuweueh lé. Hai peue tapeuweueh droe teuh teuma. Biasa mantong. Ha, mangat na tanyoe hana geubi aneuëk miet lé Allah Taala. Taibadat-ibadat keudroe teuh. Sabab lé ureuëng nyang kana-kana aneuëk nyan pih cantôi geubi raya. Ha, bék lah, ha. Nyang keu ureuëng kheun-kheun lagée meunan, nyan bahaya. Lam gampông kon le meunan, hana bèrèh nyoe, hana bèrèh jih, peugah nyoe, peugah jih. Nyan mandum nikmat dan karunia Allah. Hana geubri lé Allah Taala, kon hana geujok lé Allah. Allah Taala na pilihan tersendiri, tidak ada pemberian Allah kepada ureuëng nyang beriman kecuali nyan nyang terbaik dalam ileumé Allah. Yang terakhir, Assalamualaikum, Abiya. Pakon Abiya lam nuraka ramé that ureuëng inong? Nyoe tho tanyong. Ureuëng agam peue ureuëng inong? Soe peugah ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam lam nuraka? Hai tadeungoe-deungoe, ramé that ureuëng inong tamong nuraka leubeh-leubeh ureuëng inong akhé jameun. Meunyoe ureuëng inong tamong nuraka, lakoe gobnyan tamong cit, berarti sadub lah. Sabab ureuëng inong tamong nuraka le buet lakoe. Geupeubiarkan peurumoh gobnyan tamong nuraka. Lé lakoe tamong nuraka, lé ureuëng inong tamong nuraka geupeubuet desya geulawan lakoe. Lakoe tamong nuraka kareuna geulawan Allah Taala hana geupeubuet peurumoh. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan keuluwarga daripada apui nuraka. Béklah tajak peugah ramé ureuëng inong, pakon ramé that ureuëng inong lam nuraka. Bék meunan peutanyaan. Hana mangat ngon ureuëng inong. Leubeh-leubeh lam kawan ureuëng inong nyan na mak tanyoe. Berarti ka tapeugah mak tanyoe pih lam nuraka. Memang nyoe Teungku. Pakon ramé ureuëng inong tamong nuraka? Kareuna ureuëng inong nyoe ka tajaweueb nyang garéh droe. Kareuna ureuëng inong leubeh le daripada ureuëng agam. Leubeh-leubeh lawét nyoe. Nyoe maken ukeue Teungku, maken le ureuëng inong. Meutuléh dalam kitab, ha, pat na kitab nyoe. Lam kitab Tanwirul Qulub, di antara tanda-tanda uroe kiamat yang sangat dekat dengan keluar Dajjal, maka kaum perempuan lebih banyak daripada kaum laki-laki. Ukuran perbandingan neupeugah lé Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi, neubaca hadis Rasulullah, neubaca, neudeungoe haba para sahabat-sahabat jameun nyang langsong meureumpok deungon Rasulullah, neupeugah lé Nabi, akhé donya singoh ureuëng inong leubeh le ngon ureuëng agam. Meunyoe ka keujadian lam donya leubeh le ureuëng inong ngon ureuëng agam, hai ureuëng Islam, ureuëng beriman, dekatkanlah dirimu kepada Allah. Jangan lagi kamu banyak keluar rumah, artinya perbanyak menjaga diri, bék sampai terseret dalam kejahatan dunia. Leubeh-leubeh neupeugah lé Rasulullah, ngon detik-detik dajeue ineuk teubiet. Tanda dajeue ineuk teubiet, persentase ureuëng inong ngon ureuëng agam nyoe 50 kali lipat le ureuëng inong dibanding ngon ureuëng agam. Ukuran neupeugah dalam kitab, khamsuna, 50 droe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam. Óh watée dajeue ka ineuk teubiet, barô ureuëng inong meureumpok lakoe bandum, sidroe-droe lakoe, payah geumeukawen 50 droe ureuëng inong barô na lakoe bandum. Man ék jeuet geumeukawen 50 boh sapo? Ha. Én peuet boh. Ha, lheueh geumeukawen peuet boh. Sayang keu ngon. Geucre ban peuet ilée, geutamah peuet treuk. Ha, ngat na lakoe sapo lah. Ha, bék putra na, bék sampai kan sampai meuninggai hana lakoe. Ha, cuman, itanyoe nyoe nyang mantong muda-muda. Ha, ilakoe teuh itanyoe pih mantong muda. Ha, gaséh sayang antar sesama saudara ngon tetangga, neubagi-bagilah. Puh. Salah. Ah, kupikir salah, meunyo salah kulakée meu'ah. Artinya, di antara ibadat droeneuh mak nyang mantong na lakoe, neusayang keu syedara neuh. Ah, nyang sama-sama inong neuh lah. Ah, ma meunoe, neukalon ureuëng inong nyang neuturi lé droeneuh. Ha, neupeugah bak ureuëng inong nyang turi droen, "Hai, kok bak ureuëng inong nyang hana lakoe lom. Hai, idroen tem meukawen ngon lakoe lom. Ha, ngat bèk karu. Neujok ngon droe, namanya sabe, meunyo ka lheueh neumeungon dari SD kah, han paké lé kah. Ha. Kiban? Tamah brat. Si ureueng droen tukang paké meudaleh keu gob. Bèk tameupaké. Bèk tameupaké na cara. Teutap paké. Ah, berarti hana kutong peugah lah. Ha, nyoe payah tabeuet lom, payah beuet biet-biet. Ha, memang buet lakoe tanyoe meukawen laén nyan brat. Bèk ilèe tapeugah tanyoe, Siti Aisyah mantong na cemburu geuh. Ha, tetapi kesabaran itu lebih utama. Ha, hai nyang ilôn kusaran. Daripada geujak meukawen keu musom-musom. Kan gèt neumita keu droeneuh ju. Bèk keu musom-musom, neuseutôt ju ngon droeneuh. Ha. Sidroe-droe ureueng droeneuh neumita ngon lhèe droe. Kana peuet ni rumoh ka meuweuek buet bacut. Sidroe seumeurah, sidroe piah alat, sidroe peuseungkeut, sidroe rhah breueh, selesai. Nyoe droen bak neubiya, bak iya, bak neupeugah mangat. Ha, i kamoe nyoe hana meutuwong peugöt pih. Ha, neupike droeneuh lakoe lôn bèrèh-bèrèh that. Oh, nyan kan salah lôn lé. Ha, tameudoa nyang kana beugöt geujaga lé Allah. Insya Allah ureueng agam nyoe han geumeukawen laén. Han geumeukawen ureueng agam, kamoe ureueng agam hana reuncana meukawen laén, meunyoe droeneuh neutu'oh peutimang lakoe. Nya, peue geujak tamah ata laén, nyang kana ka gèt phak ulèe geuh. Pakon alasan gobnyan geujak meukawen laén? Alasan bukan hanya satu alasan, tetapi hanya ingin hidup tenang. Berarti droeneuh han neupeuteunang. Ha, neumita cara gobnyan beuteunang. Neutanyong bak lakoe neuh beuteureubuka, kiban cara droeneuh ya hai? Bèk neukubah lôn, beusayang neuh keu lôn, beugalak neuh keu lôn sabe-sabe. Peue atra nyang payah kupeubuet ilôn. Ka lheueh neupeubuet, tapi mantong geumuruneng. Ha, nyan baru tamita doa peungaséh. Ha. Meunyo ka peureulèe teungoh neujak u Jeunieb kubi, sayang ku. Sayang ku keu droeneuh. Ha, bèk geumeukawen laén, na doa nyan bak lôn, tapi han kubi malam nyoe. Ha, hana hék nibak na phai beu sagai. Ha. Dan na lôn deungoe ceurita neupeugah lé Umi Tanoh Mirah. Almarhum, peurumoh Abu Tanoh Mirah, Abon Tanoh Mirah. Ureueng agam mak kan, pantang bak ureueng agam waboh sagai. Nyoe ka kubuka rahasia agam bak droeneuh. Ureueng agam beuneuteupeue lé ureueng droeneuh, gobnyan watèe deuk geuh beuna bu, bèk neuyue preh ilèe. Kareuna gobnyan ureueng meukarat. Droeneuh ureueng duek i rumoh. Kon geupeugöt droeneuh keu lamiet. Memang tanyoe ureueng inong hana wajéb tagun bu lakoe. Tapi meunyo lakoe ka geulakèe bantu, geuyue tagun, geubri pahala lé Allah. Nyang peureulèe beubrat neujaga, linto droeneuh, óh watèe deuk geuh beuna makanan. Dan beuneutem jaga nyang ék geupajoh, hana payah mangat-mangat that tadi. Nyan nyang phôn. Nyang keudua, ureueng agam hanjeuet meuganggu watèe geuéh. Bri gen geuh. Nyai gobnyan geujak meukawen laén, geujak mita ampa éh. Meunyo hana man intan nyan, geutamah laén lom. Sabab bak ureueng agam meuhai that, éh nyoe meuhai, gobnyan ureueng hék. Beungoh geukeureuja, mai droeneuh ureueng inong hana hék. Neupeugah droeneuh leubeh hék, beutôi, lôn kuakui, ureueng inong leubeh hék bak ureueng agam. Tapi, hék droeneuh, na pat neucurhat. Na pat neupeugah, droeneuh dalam hék nyan na keunikmatan, ureueng agam dalam hék nyan keuseungsaraan. Seungsara geuh. Beutameuakui-meuakui, nyoe bah keuhidupan, keujadian di lapangan. I ureueng agam nyan watèe geuéh, droeneuh ureueng inong neujaga bubèk karu. Aneuk miet nyang na i rumoh, watèe gobnyan geuneuk istirahat siat, hana trép geuh istirahat geuh. Cok uroe kadang geuwoe keureuja, lheueh geupajoh bu geumeuseumayang, lheueh geuseumayang geuéh siat, gobnyan peureulèe éh teungoh jeuem sagai. Teungeut geuh that-that. Tiba-tiba aneuk miet imupake i sampéng gobnyan. Nyoe hana geuteuho peubri gen droe, keu aneuk miet memang han geupeubri gen droe, nyan digé keu geutanyoe, geubeudôh geujak horôi. Nyoe mulai singoh nyoe hana aman geuh. Nyan geuwoe treuk hana geupeugah haba. Pakon? Teungeut geuh hana paih. Tembren geuh. Meunyoe neungieng ka geuéh, nyan bék neupeukaru. Aneuk miet meunyoe na i rumoh, nyoe neupeuaman lé droeneuh. Konsep geupeugah lé Umi Tanoh Mirah, Allahummaghfir laha, insya Allah ureuëng agam nyoe han geumeukawen laén, keucuali memang na jodoh geuh nyan laén geukeubah lé Allah, nyan baru geumeukawen. Artinya meunyoe galak gak teumike meunoe, geuteumike meudeh, gak reuncana hana. Tapi meunyoe ka geureuncana lé Allah, adak hana beureuncana droe geuh, nyan keujadian, tanyoe hana pat talawan ata nyan. Artinya bék tacipta masalah hana harmonis dalam rumoh tangga. Nyang peureulée tajaga geupeugah lé Umi, nyang ilôn lôn deungoe bak ureuëng beuet Tanoh Mirah, bak ureuëng tuha-tuha Tanoh Mirah. Watée Umi geuseumeubeuet, geunaseuhat ureuëng-ureuëng inong nyang na bak masa droe geuh, geuyue jaga lakoe nyoe tok dua macam. Bu beupah teupat watée dan éh geuh bék meuganggu. Insya Allah lakoe droeneuh han geumeukawen laén. Kiban lom? Kiban teubalek jih? Wék lé sidroe-droe, ureuëng inong peureulée meukawen laén. Ikai na lakoe geumeudeh rumoh. Geuneuk tamah lakoe, pruet lakoe saboh treuk. Ya. Ah, lakoe ka hana beutôi lé. Kon lé imum, ka pasék. Ha, han jeuet lé taikot imum. Kiban cara nyan biya, ék jeuet tapasah. Pasah haji mak na syarat limong boh. Meunyoe na salah saboh syarat limong, hana payah bandum. Saboh mantong daripada limong boh, rot syarat pasah, nyoe jeuet neupasah. Nyang peurtama, lakoe tanyoe ka pungo. Kan geupeupungo-pungo droe geuh. Ha, pungo biet-biet. Meunyoe geupeupungo-pungo droe geuh, uroe Jumat hana geujak u meuseujid. Nyan abéh Jumat ka puléh geuh. Nyan hana si. Ha, hana geutem seumayang. Nyan geupeupungo-pungo droe geuh. Hana pungo. Bu mantong geureumpok pajoh. Bajée mantong geutong sôk. Ha, berarti hana pungo waras. Nyan hanjeuet pasah. Lakoe lôn geumabôk, até mabôk geuh hana sadar. Mabôk nyan kon pungo. Meunyoe pungo, pungo cit. Nyang keudua, jeuet tapasah, tanyoe tameukawen ngon ureuëng agam. Dudoe, óh watée lheueh tameunikah, ban tangieng ka hana tanda-tanda agam. Hana hi ureuëng agam. Pakon hana hi ureuëng agam, neutu'oh keudroe neuh. Nyan jeuet pasah. Óh lheueh nyan, unnah geukheun. Peue unnah nyan? Na getan. Surah neumita keudroe neuh. Nyang keupeuet, supak ataupun budok. Nyoe meunyoe meureumpok salah saboh nyoe, nyoe jeuet pasah. Tapi meunyoe hana meureumpok ata nyoe, nyoe hana imat pasah. Barangkapeue jeuet neupeugah hana imat pasah. Ma hana geukirém nafakah lé, hana pulan, hana pulen, hana cocok lé ngon geutanyoe, hana seujalur lé, ka kon lé, ka dawa-dawa sabe. Ah, nyan dawa nyan na masalah. Pakon teujadi dawa? Kareuna na masalah nyang hana pernah seuleusai. Meumeriwa-riwa meuteurabak thot, nyan sabe-sabe lam salah. Meunyoe peureulée taneuk seuleusaikan, ubena masalah nyang ka jeuet keu masalah, cok masalah nyan hana peureulée tapeulihara, bungkôh mandua teuh, tiek lam tông brôh, ka seuleusai lom. Na pernah geupeungeut meunoe, geupeungeut meudeh. Nyan keuhinan peureulée keusabaran, peureulée keuarifan, peureulée keubijaksanaan. Meunyoe teukeudi hana syarat nyan, nyan han jeuet gantoe lakoe. Timang lakoe nyang kana jih mantong. Ha, kiban tapeugét man. Kon bala nyan. Ha, cobaan geubri lé Allah. Hana geuseumayang. Mang geupeugah ureuëng hana seumayang, geubui. Na payah tak khadam geuh? Khadam. Ha, bui-bui geudeh. Ha, bui terhormat. Ha, hana iéh lam uteuen, iéh lam kama na keuleumbu lom. Ha, takhadam. Ha, kiban tanyoe? Ilakoe nyan di. Berarti hana pat tamusyawarah. Bunoe nyang tadeungoe, meunyoe peureulée lakoe bék geumeukawen laén, neupeugah lé umi, Tajaga bu gobnyan beuteupat wah. Nyoe kan han tajaga, si hana teupeue jok. Breuh ata i rumoh, meunyoe makan tan, eungkôt han, peue taneuk jaga. Nyan sama dengan masalah jih kon bak geutanyoe, bak droe geuh. Cuman, hom lah hai kuroh droe ku. Sabab teuh, adak kuroh that pih hana kutu'oh uroh, nyan peureuséh kan, lagée kheun ureuëng tuha jameun, lagée keuluwarga tanyoe lawét nyoe dum kan, hampir mayoritas peureuséh lagée ureuëng koh bak u i Blang Birah na. Nyan bahasa ureuëng tuha. Ha, gée ureuëng koh bak u i Blang Birah, watée geukoh tan geupeugah, watée ka rubah baru geuhi bantu. Kiban taneuk bantu ka rubah di tampông rumoh gob. Nak meudeh ka watée gohlom geukoh bunoe geumusyawarah ngon geutanyoe. Ho tapeurubah bék rubah di tampông gob. Nyoe kot, geuhok-hok ju keudroe, geupeudeb sentho geucok paci geutek-tek ju. Watée rubah di tampông rumoh gob, ka ieb gob, baru gak peugah bak geutanyoe, kiban cara bak u droe ku ka rubah di rumoh gob. Hai peue kiban cara kan peugöt rumoh laén. Laén hana teungoh peugöt. Makanya, ya, meunyoe bah masalah keuluwarga nyoe, makanya bék neupeunikah aneuëk droen keuluwarga droeneuh, meunyoe awak nyoe inong agam gohlom ituri Allah. Nyoe untuk memperkecil masalah. Artinya, nyang hana teudong seumayang lom, nyoe beuagam that bék neupeunikah. Beule that péng bék neupeunikah. Aneuëk dara droeneuh, beukaseb umu meunyoe jih nyoe hana iéleumé agama, nyang geukheun lé gurée ibeuet jih ka meuri jeuet, bék ilée neupeunikah. Meunyoe hana, na masalah tabi-tabi. Artinya nyoe untuk menghindar pertama kalilah. Untuk menghindar awal-awal, usahakan kedua-dua calon dara barô ngon linto barô beuna konsep untuk menjalankan rumoh tangga dalam ridha Allah Taala. Nyan meunyoe na keinginan sama-sama, insya Allah udeb jroh bahagia. Wallahu a'lam.